Ayo pasti kalian bisa. Kalian akan terlihat di datang lama yang siap mendirikan bendera ini. Semuanya terlibat. Semuanya kita bela dengan mundur. Sukses bersama-sama itu luar biasa. Ayo pasti kalian mampu. Mohon maaf, 13 menit lagi. Segera. Dan kalau Anda tidak banyak, Anda perlu tahu Anda belum nikah. Segera bawa bendera. Luar biasa, luar biasa. Panjang. Luar biasa. Sisa waktu mohon maaf 12 menit lagi berdiri. Sementara bendera berdiri 12 menit lagi. Kalau 30 memikirkan gimana caranya bendera berdiri, pasti bisa berdiri. Segera angkat ke tengah benderanya. Luar biasa. Luar biasa. MTS Endo Strategi apakah berhasil mendirikan bendera? Kita bawa ke tengah. Kita bawa ke tengah. Sisa waktu tidak banyak. Ayo siapa yang dipilih tadi? Dikoordinasi teman-temannya. Bawa ke tengah. Ini lu. Ini lu. Siapa ini? Mohon maaf, perempuan yang tersisa 11 menit lagi. Sekarang bawa ke tengah 10. Sekarang sampai jam 10. 11 menit lagi. Anda belum bawa sama. Gak pernah ada yang masuk. Anda belum bawa bendera. Apakah bendera bisa berdiri? 11 menit lagi. Tidak boleh ada di luar kota. Gimana caranya? Bendera Anda bisa berdiri di tanah. Pelan-pelan boy, pelan-pelan boy. Awas, ini gerak patah boy. Sambung, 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 sambung. Sambung aja dulu, sambung.
saya tes benderanya. Kalau ini saya goyang-goyang roboh, maka saya nyatakan gagal. Melingkar bendera. Kalau kemarin MTS Edutrati, kalau kemarin SMK Widya dan Maturen, kalau kemarin SMK Widya dan Maturen, saya goyang roboh benderanya dan harus mengulang lagi. Andaikan Anda mengulang lagi, kira-kira siap enggak? Siap. Saya tawarkan kepada Anda, saya goyang-goyangkan atau Anda minta tambahan waktu 2 menit. Saya ulang lagi. Sebelum saya goyang, Anda butuh tambahan waktu atau saya tes sekarang benderanya? 2 menit ya. Segera bekerja. 2 menit lagi. Masih good? Masih? 2 menit. Bekerja sama, kuatkan talinya karena tidak akan saya goyang-goyang keras. Luar biasa. Awas. Kalau sudah siap, kembali ke lingkaran tadi. Sisa waktu 1,5 menit. Awas. Sudah, lepaskan semuanya. Lingkaran nggak boleh putus. Tangannya nggak apa-apa, sayo. Pegang Ya kalau nggak berkenan putra putri nggak apa-apa, nggak usah dipegang. Tangannya diangkat yang penting. Baik. Saya goyang. Kalau saya tes nanti benderanya miring ke kanan atau ke kiri dan roboh, maka saya nyatakan Anda gagal dan Anda harus mengulang. Siap? Kalau Anda berhasil, berarti Anda adalah Ibnu IPPNU yang bisa memecahkan rekor kedua di tanah di atas paving setelah SMP Sunan Giri. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kalau sudah berhasil, silakan Anda boleh saling jabat tangan teman-teman Anda, langsung sujud syukur untuk mensyukuri kehebatan Anda. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, dan 3. Luar biasa, keren sekali. Luar biasa, selamat. Anda boleh sujud syukur. Luar biasa, keren sekali. Luar biasa. Luar biasa, selamat. Selamat. Luar biasa. Tepuk tangan buat saya semua yang sangat luar biasa. Luar biasa. Silakan melingkar. Silakan dalam penghormatan terhadap bangsa ini. Melingkar. Ketua Ibnu dan IPPNU maju di depan. Ketua Ibnu dan IPPNU maju di depan segera. Ketua Ibnu IPPNU. Perwakilan 1 Ibnu, 1 IPPNU segera. Cepat. Oke, lingkaran nggak boleh putus. Rapikan teman-teman.